Hendenan bon tardi bon tardi bon bini serka nos awe 23 di luna 6 di juni den 2026 aña 2026 awe ta djamars boso mesa mundial ta den kurpa. Batata kayente na Boneiru e e ki ora nos papia nos papia dushi di una ku ta pero ora nos yega Boneiru bo ta tende batata kayente bo ta tende ta bòm bo ta tende ò ni Merka ku Ben Laden ku ken ku ken na kin ta tira bòm mas ò na Boneiru nos a traha bòm ken un ta tira e fireworks si. Mira ki shownan, bon tardi, nos hende nan Special Olympics, tur nos hende nan kasi aña awe. Pabien, laga bolo bai bin i awe nos tin un cumpleaño of ta djarason, mi ta corda precies for e cabeza, pero esey mi ta aña mi ta spera bolo, anto hende nan ka come caba bon probecho, si no te come ainda corda Omira stay i tur esnan cu tin kibrante di salu, nos ta bisa beter schap. Pronto recuperacion mundial! Shonnan, ora cu bo mira television, cua canal cu bo cue na mundo ta papia di Mundial 2026 cu ta tumando lugar na Merca, Mexico tambe Canada. Mira aki shonnan, ayera, ayera grupo I ku grupo Yei a mira akshon tambe tabata hopi hopi tremendo esei tabata ta anto kaminda ku nos tin Messi atrobe. Shonnan ami ta hasi un pregunta den e kos aki grupo I ku grupo Yei nos papia dje mi ta puntra mi mes si Messi no tei Argentina lo ta hinka gol pasobra awor aki tin sinku gol hunga den dos wega. Tur sinku Messi a hinka. Awor e otronan na unda nan a keda? Nan no ta hinkando gol? Ke men di hendenan ku ta pa Argentina resa pidi Dios pa nada no pasa Messi p'e sigui pasobra ku parse ku ta Messi so so ta hinka gol pa Argentina. Den dos weganan aki el a wòrdu prebá ku te ta esun ku ta hinka gol. Aki ratu bo haña un ekipo ta ku'e dèke ku kuatu sinku hòmber laga e sobrá nan numa tò nan ta hinka gol. Ayayay, esei nan wak kiko ta pasa den e siguiente weganan i pasobra bo tin den grupo I. Ayera bo ta haña ku Fransia a saka Iran Irak pafó. Ke mende ya. Bo ta bo ta bisa ok, den práktika awor aki Irak tin chèns o teorí teorétikamente e tin chèns, anto pero normalmente awor aki bo por bisa e ta fo. Anto ya, laga nos ban wak kiko ta pasa ku e siguiente wega ora ku Senegal ku Irak topa otro pasobra nan dos ta den bòm. N'e momento ki Senegal no tin yun punto den e grupo I i Irak no tin ningun punto kaminda ku nan dos te topa otro, ante ora ei bo ta mira si Senegal gana e ta bai tres, pero e tin un dul saldo di men dri, di men tres, ante esei ta nifiká ku ne tin ku gana i Verwerk e doelsaldo di Mene p'e bai bira e miyon number tres, pasobra na e momento ki e ta konta den e diesdosnan si, pero e miyon ochonan e no ta den i Irak tampoko ta leu fe de lista, dibí ku Irak tin un dos pèrdí, dos hungá dos pèrdí i e tin un doelsaldo di min seis. E doelsaldo e ta pisa hopi ora ku bo ta papia di e di tres lugá. Dus einan bo ta mira awor aki ku Fransha ku Noruega ta na na promé lugá òf un Fransha tin seis punto, Noruega tambe tin seis punto i kaminda ku nan tur dos tin dos hungá dos ganá i e Fransha ta na kabes debí ku Fransha tin sinku gol. De su doelsaldo ta plus sinku, anto esei ta buta ku Norway tin plus kuater. Ora ei bo ta haña ku outomátikamente number un ku number dos ta bira na e momento ki Fransha ku Norwega. Shonnan fe kuminsamentu mi a papia di Noorwegen ku bosnan di Haaland. Atrobe bo ta mira kon Haaland ta hinka golnan manera mi ta bisa tur ora e ta depositá e bala un kaminda ku ne keeper no por yega i esei Messi tambe a hasi. Ora bo mira ayera e gol di Messi kon el a plats e bala te den huki kantu kantu den lata einanan ta hopi difisil pa un keeper yega. E ta e uiterste pasobra e felosidat ku ne bala ta move kuné ta mas haltu ku felosidat ku un hende por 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 reach yega. Dus esei ta e pakiko ku un bala natural e ta move hopi mas lihe ku un hende por move. Esei ta natuurlijke wet, wet di naturalesa, lei di naturalesa. Kemen di awor aki den pool I bo ta mira Fransha na promé lugá, Norwega na di dos lugá, Noorwegen, anto Senegal ta na di tres lugá, den bòm ta Irak. Ay, hombre, e kos ei no, nos a pronosticá tambe ku ne dosnan aki, Fransha ku Norwega, lo bira e number un ku number dos ku ta klasifiká. Awor aki ta keda na Senegal ku ne por gana Irak ku un skor ku basta pa nada, moda ku e por bai sali e miyon number tres. Anto tambe nos tin. Wega djayera ka tuma lugá. Nos tabata tin den grupo J. Bo ta tin Argentina, Austria. Argentina a dal Austria ku skor di 2-0. Den e wega ei tabata tin kuater karchi gel. Mi ta tin ku bisa tambe den wega di Francia, Irak ta tin un karchi gel. Den wega di Norway-Senegal, kaminda ku Norwega a gana Senegal ku skor di 3-2. Senegal a bringa duru si den wega ei, ma pero e no por a yega pasobra atrobe Haaland tabata den kaminda. No, e wega ei no a konosé ningun karchi gel ni kòrá, nada, niun karchi. Dus 3-2 pa Norwega. Anto den e pool J bo tin Argentina a dal Austria 2-0, ei den nan tabata tin kuater karchi gel, dos pa Argentina, dos pa Algeria, sorry pa Austria, esei ta buta ku Argentina ta bai para solido den grupo J ku dos hunga. Seis punto i un doelsaldo di sinku. Ainda Argentina no a permití ningun gol. Dus e tin sinku hinká, tur sinku ta di Messi. Anto esei ta buta ku Argentina ta na promé lugá. Austria na di dos lugá, dos ganá, un dos hungá, un ganá, un pèrdí, ku tres punto, un doelsaldo di sero. El a hinká tres. El a permití tres, e doelsaldo ta bira sero. Algeria tin dos hungá, un ganá, un pèrdí, kaminda ku e tin tres punto, pero e tin un doelsaldo di negatif dos, esei ta nifiká ku e tin ku verwerke den e siguiente wega kaminda ku e ta bai hunga ku Dus Jordan, anto Jordan a pèrdè tur dos su weganan, e tin sero punto, esei ta nifiká ku Algeria tin bin todo por todo pa asina e hinka gol i si e gana Jordan e ta bai seis punto, ante ora ei bo ta haña e seis puntonan ei i e drecha e doelsaldo moda ku ne ta ora ku ne bai seis punto esei ku laga no bisa stèl Australia gana. Sorry ku Jordan gana Argentina e e Jordan gana Argentina esei ta buta ku Jordan ta bai tres punto i si Argentina gana Jordan lo ta haña ku Algeria tin ku djis empatá òf hasi algu ku Austria. Mi ta kere e wega ei ta bai ta bira ta un wega duru den e pool yei aki kaminda ku bo tin Austria, Algeria tur dos ku tres punto, solamente Austria tin su doelsaldo ta sero i Algeria su doelsaldo ta min twee. Dus esei ta. E weganan ku a tuma lugá ayera, boso mes sa e weganan ku falta ta nan ta tuma lugá dia 27, dikon nan tur dos ta tuma lugá pareu. Ke men di tur dos ta tuma lugá, nan ta hunga dies or djanochi, esei un ta tuma lugá na Algeria, Australia na Kansas City i Jordan. Argentina na Dallas. Anto einanan nan ta tuma luga paleu pa evita fraude. Anto esei ta buta ku no se wak e momento ei kiko te pasa. Mi ta mi ta mira ku Argentina ta number uno pero number dos ta bira un di e eseinan ku ku bo ta haña ku Jordan ta den bom. Difícil pa e bira di number dos. Number tres sí e por bira. Anto bo ta haña den e grupo I, ma nos ta bai bek e laatste dos weganan, ta dia 26 di juni tur dos ta tuma lugar tres or, kaminda ku Norway Frans. Ome wega e lo bira un wega masha interesante mes, Mbappé kontra Haaland. Amo, wak kuai nan ta traha ku otro. Ke men di na Boston anto bo ta haña ku Fransha tin laga mi chèke sigur Fransha tin unu un gol kontra un gol kontra anto Norway tin unu tres gol kontra. Ke men di e tin tres gol. E ora ei bo ta haña ku nan ta bai midi forsa. E wega ei sali empate, tur dos ta sigui i si Fransha gana òf Norway gana, nan tur dos ta sigui paso e otro dosnan ku ta Senegal ku Irak no por yega seis punto hamas. Esei ta e otro mundial ku Dios su poder kisas. Anto. Pa awe shonan e lastu dos gruponan pa e ronde aki ta bai tuma luga, grupo K i grupo L, kaminda ku awe bo tin pa tres or, sorry, un or, bo tin na Houston, bo tin Portugal kontra Uzbekistan pa. Dies or djanochi na Guadalajara, esei ta na Mexico, bo ta haña Colombia! E Boris! Awe nochi bo ta kontra Congo, Africa kontra kontra Colombia shownan. Esei tambe lo bira un wega masha interesante pa Colombia. Kaminda ku Colombia ta na promé lugá awor aki i e lo ke mantené e promé lugá. Anto tambe nos tin otro dos wega awe 23 pa kuator na Boston. Nos tin Inglatera kontra Ghana aki na nan. Ghana tambe ta na prome luga, sorry, na di dos luga huntu ku Inglatera, ma dul saldo ta buta ku Inglatera ta number uno. Tambe ta bira un wega hopi interesante pasobra tur dos lo ke gana pa sigurá nan klasifikashon p'e siguiente bòlta pa e bòlta di 32. Ke men di bo ta haña Inglatera gana pa kuator lo ta un wega hopi interesante. Tambe shetor na Toronto nos tin Panama, Kroatia. Pa Kroatia tambe ta hopi importante so Kroatia no tin punto el a perde su prome wega e su dulsado ta negatif tin sero punto y Panama tambe a perde su prome wega y e tin dulsado di min ein e ora e Kroatia mester wak pa e gana anto pa despues e bay mira su lastu wega kontra Ghana kico e lo por haci. Ayayayayayayay. Shownan, um, awor aki te na e momento ki tin um, 44 wega a wordo hunga den e mundial aki, tin tin 13 wega empatá i 41 ganá. Tin 128 gol hinká. E e. Karchi gel ta 102. Te na e momento ki e karchi kòrá ta ocho i tin un hat-trick, e hat-trick ta riba nòmber di Shon Messi. Shonnan, esei ta mundial. I bo ta haña ku ya nan nos por kuminsá spikulá, ya nos por kuminsá spikulá, tin hopi hende ta hasié riba Facebook, hopi instansianan kaminda ku ken ta bai topa ken den e siguiente buelta, buelta, ma pero e kos e ta bira mas kla ainda riba fecha 24 di yüni bai riba. Dikon mi ta bisa 24 di yüni bai ariba? Pasobra 24 di yüni lastu weganan ta kuminsá. Ken di 24 di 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 yüni bo ta haña kuater wega, seis wega, anto djainana bo ta haña 25 di yüni seis wega asina bo ta sa kiko ta kiko. Ami dos grupo mi ta vòlg pasobra e dos gruponan ei un di nan Hulanda ta den i e otro Brazil ta den. Anto esei mi ta drumi wak kiko te pasa pasobra Brazil ta den grupo C i Hulanda ta den grupo F. Anto unu di F ta bai topa dos di C òf laga bisa unu di C ta bai topa dos di F. Awor si Hulanda sali na promé lugá den su grupo, Brazil sali na promé lugá den grupo C, un tin yun problema nan no ta topa otro. Pero e ora ei esnan ka keda e ora ei ta Maròkò den grupo di Brazil tambe tin hopi posishon, hopi chèns di sali number dos tras di Brazil. Si Brazil no logra hasi esei, Maròkò, Moròkò ta sali i bo ta haña ku aya banda den grupo F. Japan logra sali promé, e ora Hulanda ta sali di dos. Anto si sosodé un kos asina bo ta haña eseinan, dus Brazil ku Maròkò kontra Hulanda ku Japan. Anto esei ta e posibilidatnan ku tin ku nan por topa otro. Anto e ora ei bo ta haña Brazil, Hulanda ta topa otro fe den trempan. Ya, esei lo ta yamer si, pasobra mi ke mira mas den lat un wega di Brazil, Hulanda. Pasobra Maròkò tambe no ta malu shownan. Maròkò t'ei, Maròkò t'ei manera un bolo pasobra e tambe tin den su pool C e tin kuater punto meskos ku Brazil. Tur dos tin dos hunga kuater punto, pero Brazil ta na promé lugá pasobra Brazil su dul saldo ta numer ta ta tres plus. Anto Maròkò su dul saldo ta unu plus. Te ora ei bo ta haña eidenan tin un tin un partido tambe tin un team tambe ku a pèrdè su dos su weganan den grupo C ku ta Scotland no sorry Scotland tin un ganá ta den otro grupo mi ta wak pero Scotland tin un ganá kaminda ku Scotland tin tres punto e tin un ganá un pèrdí den grupo C anto Scotland ta bai enfrentá den wega Brazil. Ke men di aki den Scotland tin ku duna si e ke klasifiká e tin ku duna todo por todo pasobra bo por bisa ku Maròkò ora e enfrentá Haiti, Haiti ku no a gana yun wega ainda, Maròkò lo sali fe e punto di bista ku e ta gana i si e gana e ta bai shete punto e ora e ta keda Scotland ku Brazil. Paso Scotland gana, Scotland ta bai seis i nan empatá, Brazil ta bai sinku, Scotland ta bai kuater, pero e Scotland ta bira e miñon number tres. Ok? Anto laga mi tira un bista tambe pa bo pa nos oyentenan den e miñon number ochonan den momento aki. Zweden E ta den grupo di Hulanda, den grupo F. Zweden ta na number e miyon number unu awor aki, sigui pa Scotland. Ke men di Scotland tin ku wak pa e no pèrdè, pasobra si e pèrdè e ta kai afó di e ochonan miyon number tres. Nos tin Algeria number tres, Paraguay number kuater, Cabo Verde number sinku, Bèlgika number seis, Portugal number shete, anto number ocho ta Tjekia. To despues bo tin esunnan pará den banda pa drenta ku ta Ecuador, Bosnia, Panama i Senegal. Ke mende nan ta nan nan tambe ta number tres pero nan dul saldo ta buta òf un punto ta buta ku nan ta kai nèt chikitu. Pasobra por ehempel Ecuador tin un punto, Bosnia tin un punto, pero tòg nan ta bira number nuebe, dies i Panama 11 i Senegal number 12 ku ta kai pafó di e ocho miyon number tresnan. Hey, shonnan, nos a trese informashon total pa bosnan aki i bo mes sa, ta kos ku nos gusta i nos ta hasié ku mil amor pa nos oyentenan. Shonnan, laga mi pasa pa Boneiru. Ai, mi tin cu hala un rosea grandi di con ora nos a papia di mundial, nos a papia di Messi a score, Haaland a score, Brazil ta un a bon, Hulanda ta gana, bo sa, cosnan heavy, Corsou ta empata, zero zero, keeper ta bon, etcetera, cosnan alegre, cosnan dushi, ma pero, ai, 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 nos yega Boneiru. Ta duna mi un tristesa na mi kurason, un tristesa dikon paso ta bululu balala, mane Watis a bisa, aros brua, tur kos ta den den problema akinan. Mi no ta bisa ta ken, ma mi ta papia algemeen di tur kos. Mi ta kuminsá pa bosnan ku un karta ku a bai pa FFB di un miembro di komishon di apelashon, di komishon di kastigu mi bisa. Ok, esaki ora mi bisa te bou ta ken, boso tur ta sa. Na Federashon di Futbòl Boneriano, FFB, Kaya Grandi 32 Unit 2, Kralendijk, Boneiru, CN. Fecha 26 2026, Tópiko, Retiro! E hendenan ta kuminsá tuma retiro aki. Retiro komo miembro di Komishon di Apelashon. Apresiable Presidente i miembronan di Direktiva di FFB. Pa medio di e. Laga mi mi tin stèl e bon den mi computer pasobra ku bo mes sa pa no lesa bon. Pa medio di e karta aki mi mi ta presentá mi retiro komo miembro di Komishon di Apelashon di FFB ku efektividat di inmediato, ke men di e ta opstaande voet, nan a bisa e ta e ta kita su mes. Djainan bo ta bisa e desishon aki ta resultado di mi preokupashon profundo, ey, preokupashon profundo shonnan, ku e manera den kua a wòrdu manehá un asuntu ku a wòrdu atribuí na konsiderashon di e komishon di apelashon. Komo miembro di e komishon, mi no a risibí ningun dokumentashon relashoná ku e kaso. Tópiko a wòrdu konboká pa ningun reunion. Nan a manda bis'é nada nada di reunion, ni di desishon, ni nada. Ni no a haña oportunidat pa studia e kaso, deliberá òf duna mi mi konseho profeshonal riba e asuntu aki. No opstante, a wòrdu komuniká òf sugurí den medionan sosial ku e komishon di apelashon a a konsiderá e asunto i a yega na desishonnan. Na mi opinion, un desishon no por wòrdu atribuí na e komishon di apelashon sin ku e miembronan di e organo a wòrdu informá debidamente i a haña oportunidat di partisipá den e proseso di e evaluashon i deliberashon. Ayayayayayayay, e miembro ki ta rabiá, e no a haña nada nada. Nos a sigui. E situashon aki ta afektá mi konfiansa den e manera ku e proseso ta wòrdu manehá i. Ta pone mi den un posishon di den kua mi no por asumí responsabilidat pa desishonnan ku no a pasa pa e proseduranan ku mi ta konserní esensial pa garantisá independensia. Oh, bon. Imparticional, transparencia y debido proceso. Ey, hombre, carta pisa. Pa e motibo ey mi no por continua ricibi, sirbi como miembro di e comision di apelacion. Mi ta pidi explicitamente Pa mi nòmber no wòrdu mas relashoná ku ningun desishon, komunikashon òf aktividat atruí na e Komishon di Apelashon for di e fecha di e karta ku ekspreshon di esnan den kua mi ta partisipá formalmente, esei ta dia 26 di 26. Ok, shonnan? Anto djeinan e ta bisa tambe, Ademas, mi ta solisitá ku, unu, mi renunsia a wòrdu registrá den e den e aktanan ofisial di e federashon FFB. Di dos, FFB duna un konfirmashon por eskrito di e risibí i aseptá mi karta. Number tres, e federashon Tuma nota ku mi no ta asumí ningun responsabilidat pa desishonnan òf aktuashonnan atruí na e Komishon di Apelashon den esnan ku mi no a partisipá. Esei ta nifiká ku e miembro ki òf eks miembro di e komishon di protesta no a partisipá den sierto akshonnan òf reunionnan. Mi ta gradisí pa e oportunidat ku mi a haña pa sirbi den e kapasidat aki i mi ta deseá ku e federashon kontinuá pa fortalesé su institushonnan riba e base di bon maneho, rèspèt pa e reglanan i transparensia. Ku rèspèt. Nos ta haña e firma Eric G. Soliana. Shonnan, Ayayayayayayay, batata kayente. Karta bai, mi no sa ainda kon ku nan a dun'é kontesta, pasobra el a pidi esei por eskrito pa nan dun'é un kontesta. Esei ku mi ta hañ'ele, mi lo pas'é pa nos oyentenan. Ibe Alipio, boso t'ei? Mira aki, Esaki ta un karta ku a bai pa FFB dor di Eric Soliano. Hey, shownan, esei aina mi a kuminsá kuné. Djeinan, ayayayayayayay, tin kos kayente ta pasando ki. Hesusey, den FFB, den teamnan, mira aki. Anto esei ta bai ta laga mi duna bosnan esei. Bo sa kòrda e e problematica kaminda ku Flamingo a bai Komishon di Kastigo, el a skibi karta, el a protestá kontra Real Rincon ku e hungadó Amir, anto esei Amir Winklaar. Anto esei bo sa ku na dado momento Komishon di Apelashon Anto akinan mi ta kere ku e karta ku Elvis Soriano a manda aki ta referí na e parti ei ku ne ta haña ku kos no a kana bon. Pero nos a sigui, bo ta haña e uitspraak lokual ku e lokual ku e komishon di kastigo a bisa ku Real Rincon ta pèrdè, Real Rincon no tin kaso ku nan a duna Flamingo rason. Nan a duna Flamingo rason y nan a bisa cu n'e wega Flamingo lo gana e wega tres sero. Anyhow tur eseynan. Anyhow, en todo kaso kaminda ku nan a duna komishon di kastigo a duna Flamingo ganá. El a duna Flamingo rason. Ok, despues Real Rincon a apelá, el a bai hoger beroep. Einanan hoger beroep Mi ta tin luti ki den, anto di manera ku esei sali bo ta hañ'é. Oyente, wara un ratu asina aki, laga mi kaba. Mi ta kaba e karta un be. Dus esei ta nifiká ku hoger beroep a duna Real Rincon awo rason ku tur kos lo keda manera e tabata ta. Real gana òf empatá, ke punto, pèrdè punto, nada nada. Ok, awe ku a bin, dus esei tabata e parti ei. Awe ku a bin, bo tin, mi ta komprondé ku Flamingo a yama gruponan huntu kaminda ku Flamingo ta papia di un, a a reuní kaminda ku nan ta papia di ban pidi un reunion, un algemene bijzonder vergadering kaminda ku nos lo bai pasa un moshon di deskonfiansa kontra e direktiva di e federashon. Mi a bai informá esei pasobra ayera mi a bisa ku awe mi lo bin òf mañan, pero mi a haña e situashon. Mi a bai informá e karta no ta pa pasa niun deskonfiansa, mushon di deskonfiansa. E tabata ta paso nan ta bai kasatsi, nan ta bai arbitrahe. Esei nan a manda bisa ku nan ta bai arbitrahe, awor aki a keda na Flamingo ku nan ta bai arbitrahe. Anto mi ta splika un pida di arbitrahe. Arbitrahe òf kasatsi ta e e órgano wara en ta mas alto ainda paso wes ta riba dje. Pasobra despues di kasá si nan por keda kla ta wes nan tin bai, anto e ora ei nan tin bai un komo nan tin bai denunsiá e kaso anyhow esei nos lo bai bin bèk riba dje kon e ta kana. Dus e ora ei kasá si ta sinta un persona di kasá si, un persona di Real, un persona di Flamingo, nan ta sinta huntu pa mira Kiko ta bai sali for di e e suseso aki? Anto e ora ei djeinan FFB ta tuma laat sa e ku e desishon ei FFB ta sigui traha. Anto mi kier a bai riba un punto masha masha spesifiko. Kiko e punto ei ta? Mi ora mi a komprondé ku ta bai pasa un bin ku un moshon di deskonfiansa kontra direktiva, akinan mi ke bisa ekiponan ku tin pensá di hasi koi, si boso ke boso kere mi, si boso ke boso buska informashon. Mi ta kere ku boso lo dal boso pia duru. Dikon boso ta dal boso pia duru? Pasobra mi ta tuma ehèmpel ku a pasa na Aruba. Na Aruba ekiponan a disidí et aina nan tin AVB, Aruba Voetbal Bond, e presidente Laclay kaminda ku nan kier a pasa un moshon, no kier, nan a pasa un moshon di deskonfiansa den un reunion kontra Laclay. Anto kiko a pasa ku e direktiva a manda esei FIFA, paso Aruba ta miembro di FIFA, mand'é pa FIFA, FIFA. A bisa tende ki no tin yun, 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 mi no por duna desishon pasobra no tin niun deskonfiansa den e direktiva di AVB. Dus, nan a mand'é p'e bèk, anto FIFA a duna un rekomendashon bisa tende ki boso bai eligí un presidente, un presidente nobo. Kiko a pasa einan? Ora ku nan hasi ele, awor mi no sa te me ekipo, kua ekipo, ma e ekiponan a reeligí Laclay, ku tabata presidente. Bo sta haña ta koe loko? Bo sta haña ta koe hende kabei belá? Hombre, ke men di ora bo bin Boneiru, Si bo bai hasi esei, FFB ku su presidente e ta manda e kos ei pa Concacaf, pasobra nos no ta miembro di FIFA. Ora ku Concacaf bisa tende ki mi no ta mira nada ku mi por asuntu di deskonfiansa, dikon? Pasobra e lokualnan ku ta pasa aki no. tin aber ku direktiva di FFB. Komishon di Kastigu, Hoger Beroep ku Kasasi ta organonan separá. E direktiva ta traha ku desishon ku e organonan aki tuma. Awor ta kon bo por bai bisa FFB pasa moshon di deskonfiansa kamin ku ta Hoger Beroep a bisa no? Apelashon bisa si, awor nos ta mira kasatsi. Shonnan, paga tinu, pasobra si no boso dal boso dede ku tur martin, ku tur bloki, ku tur heru, ku tur ko. Anto e kos ei, e lo bai pasa. Anto mi a bai buska kiko si bo por pasa un moshon di deskonfiansa di un direktiva, esei ta un de puntonan kardinal. Ta ora ku bo mishi ku sèn. Sèn yega Boneiru di Concacaf di FIFA, bo ta mira muraya di kas di presidente bai haltu, bo ta mira e ta kambia dak, bo ta mira e kore ku outo nobo, e otro miembro bo ta mira e ta bai keiru ke men di riba e sèn. No, ora tin e kona ei si, mira aki mucha, nan ta kore ku bo, nan ta sera bo. Anto, segun mi ta komprondé, esei no tin nada di haber ku Pa mushon di deskonfiansa. Wèl, ta p'esei, wak bon shonnan kiko boso ta hasi. Pasobra si boso kore bai hasi e koi, boso ta dal boso pia, dede, kabes den palu. Jammer, oyente bèl ora ki mi ta kere mañan ku Dios ke afoto mañan boso por yama pasobra awe mi a duna tur e informashonnan di kartanan ka bai, kartanan ka bin, etsetera. Etcetera, y mi ta spera cu e bom aki nan no laga e bula, pasobra si e bula ta un problema serio, y si bo kita e e e directiva awor aki, ken bo ta bay buta? Kico ta pasa cu bo campeonato? Paso mi ta bolbe ripiti shownan, ora e sistema cu no den ki Ta bou so e ta sigui hiba nos. Bo mester kita for di e kos aki pasobra awor ki ta pasa? Ken ku bin komo presidente bo ta haña me koki. Pasobra awor aki ku e presidente di Real Flamingo ta kritika. Ki ratu e presidente di Flamingo Real ta kritika. Menti no ta keda den champoká den e koki. E koki no ta bai nort, no ta bai sùit, no ta bai abou, no ta bai ariba, e ta keda einan nan sola kimé seke. Shownan no tuma mi na malu, masha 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 danki pa skucha mi i te mañan ku Dios su poder. 12 44 shonnan ora di come esnan ka come caba bon probecho pero si bo no a come aina una cu bo ta tende ki unda cu bo ta bo por yega of yama o mi raspa yena e stoma shonnan pasobra e stoma mester mester haña alimento awor aki pa e por sigui funciona pa te tardi shonnan o miras Awe bo ta haña ku nan tin platonan manera rabu di baka stobá e eshunan ku bo ta kume na dado momento bo pèrdè pida dede bo bisa eh eh mi a kita pida dede bon sa mes tambe nan tin chicharon di ga tambe nan tin chicharon di galiña ayayay nan tin snei bonchi stobá hombre laki nek snei bonchi stobá e kos e ta baha bon mes. Bo tin tur bo ta haña nan ku aros blanku, aros moro, batata fresku hasá, batata fresku halá òf batata fresku machiká ku e ko bèrdè ya. E ko bèrdè ya ku nos ta yama spinashi. E spinashi e ko ku ta duna forsa, duna e spirnan hopi hopi forsa, so nan masha saludabel mes. Chinesnan ta herebé ku e komé. Asina ei, nos ta bru'é den batata, nos ta bru'é den otro kos tambe, bo mes sa. Anto esei bo ta haña. Tambe nan tin berdura herebé, nan tin e ber, nan tin e salada bèrdè, tambe nan tin galiña, pòchòp. Lomito, tur ta hasá, bo mes sa ku su aros, su sous krioyo asina aki, òf su batata ku su pòpòi, mira aki, ku su banana banda dje, ey susea bo ta kome, bo ta keda yòn manera Reny ta bisa. Bo por yama Omirsa numero telefòn shete ochenta, binti ocho, ochenta, shete ochenta, binti ocho, ochenta. Tambe bo ta haña bo kuminda te kaminda ku bo ta. Un style di delivery i e delivery ta bai via EAA Transport, kaminda ku bo por yama nan i bo ta pidi nan trese bo kuminda te kaminda ku bo ta. Kòrda bo tin ku paga e fisi paso nada no ta por nada awendia. Anto esei bo tin ku yama plus sinku nuebe nuebe shete nuebe seis dos seis nuebe shete nuebe seis dos ocho binti shete binti ocho binti shete amo na kin nek he esei ta un miras ku tambe ku e style di transporte tambe nos tin huntu ku nos wing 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 di Punta Blanco Chicken Farm wing ta ofrese bo tres galiña pa solamente dies dollar shonan Tres galiña pa dies dòler. Tambe Win tin su webunan den tur establementu di Boneiru kaminda ku bo ta haña tur webu, tur manera, grandi, mediano, chikitu i tambe bo por bisa ku Win ta ta pidi nos tur pa sostené Empresanan lokal, paso si nos no sostené empresanan lokal anto ta ken ta hasiele? No me ku no me, win bo ta yena na numero telefòn, shete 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 sinkuenta diesdos, win di Punta Blanku Chicken Farm. Nos tin huntu ku nos Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliano i Willy. Nan ta ofresé bo bintikuatro ora di dia. Shetor di mainta te den oranan di danochi lat di djaluna pa djadumingu, servisio pa chupa e berput. Shona mundial ta den kome bo mesa yene berput, yama Robby of Willy, nan ta tene e berput yen yen limpi limpi pa bo, bashi bashi. Mira aki, abo ta yene, nan ta hasié bashí. Tambe nan ta laba bakinan grandi, shonnan. Nan tin tambe pa bo e servisio di loader, bobcat, vacuum truck, backhoe, bulldozer. Yama nan! Yama nan na numero telefon shete ocho seis, 25, 55, shete ocho sinku, 37, sero tres. Tambe shete shen seis kuater shete nuebe i tambe nan ta buta e baki grandi nan pa bo ku bo tira tur sushi den dje ya nos ta tene Boneiru limpi limpi ya no mester bai banda ya tobako nan bai tira bo bo shushi nan mira ki e kos sin ta kosta bo masha bo ta yega bel nan traha afsprak nan ta yega tur Boneiru ta keda limpi limpi pa nos tur anto shonan. Bo ke mira shelu bira kla? Un ta problema. Shelu por bira kla. Unikamente bo tin ku bel Reina number di telefon shete ocho sinku nuebe tres seis sero òf shete nuebe sinku sero tres setenta pa bo palabrá kuné shete siman promé ku dia ku bo ke tira un show di vuurwerk. Mira aki, bo hasi aña. Kuantu aña ku bo ke, aña kasá, aña aña ku di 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 matrimonio, aña diesin kinseñera, tur bintisinku aña, aña bo hasi aña penshun, tur eseinan bo por yama den aktividat grandi. Yam'é shete siman promé ku e dia di tiramentu, anto e ora ei bo ta haña e show bunita bunita. Anochi kaminda ku bo ta mira shelu bira kla. Anto esei ta di Rei Fireworks. Tambe ku bo ta e parti bo ta yama Rei. E ta tira un show pa bo. Ora bo ta para mira e show bo ta bisa, Ay papi, tende aki mi ta laga bo nunka mas. Tira e karta di retiro, e karta di partimento, e karta ei masha leu me den fond di laman. Mira aki, hombre, nada nada ku partimentu. Nos dus Rey Fireworks su show ta uni e ta uni bosnan. Danki y te mañan cu Dios su poder. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho ora i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho ora i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe Johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plèstik, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ku e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin komo di gasoil. Yama nan na 717 63 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayo, bestek, grill, pa casa dos tres bia, cos no a bay bon. Bo tin pensa di casa atrobe? Devorcio a dal aden. Bo kier invita hendenan bin tuma nota di devorcio. Bo tin yu ta bay haci nan primera Santa Comunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira y Jermaine. Flamingo Party Rentals. Cria bon pa tur cuminda pa bestia, cachó, pushi, cabai, cabritu, carné, baca, toro y tambe nan tin cuminda pa gans, patu, pauwis, tur na Cria Bon. No lubida nan ta keda caminda ya Tobaco. Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setentiocho. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Cruz. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Bo conoce un isla den lama Caribe cu su bahia unico cu yama Kralendijk. Su nomber ta sinonimo di aire puro y suave. Ta mi dushi Boneiru, semper aprecia. Ta mi dushi Boneiru, semper aprecia. Rond mundo conoci pa su naturalesa, ta keda admira pa nan tur cu bishite. Su habitantenan ta destaca pa nan simplesa, gozando di nan bida ta un regalo di Dios. Gozando di nan bida ta un regalo di Dios. Arriba yu di tera sigui stima nos bandera Pa canta hunto e himno sin nada di temor Pa mustra tur manera pa cuida e dushi tera Pa lucha pa tur mucha pa semper aprecia Pa demostra e mundo y tambe nos frontera Cu nos ta dushi hende tambe simpatico Pa pidi bendicion pa tur esfuerzo pa Boneiru Pa su progreso semper keda aprecia. Dia memorabel, precioso y bunita, Mi himno y bandera ta keda respetá. Musico y autor ta sperando e gran dia pa exponé nan obra único y di balor. Pa exponé nan obra único y di balor. Pueblo di Boneiru sigui carga fe y speransa. Imagen di nos isla ta keda bon warda. Ban celebra e dia bunita di nos historia. Den pas y armonia tur hende ta festeha. Chip of swipe y djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe y djis dal bo smile. E ta facil, sigur y automatico. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe. Mi ta chip. MCB. Mehita media, atardi i anochi tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu e radio aki semper ta bon. Mehita media, atardi i anochi tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djamars 23 di junei. Nos ta asina poco poco y faltando shete dia pa nos caba cu luna number seis tambe pa aña binti binti seis. Asina tempo ta bay laga nos. Awe nos tin den nos programa un Tema hopi importante pa sigur mamanan aki na Boneiru ku tin yunan ku limitashon. Nos ta bay papia ku e empleadonan di e Unidat di Asuntonan Sosial i Labor di Ministerio, di e mesun ministerio ei, SZW, den boka di pueblo, pa bay papia riba kinderbijslag i dubbele kinderbijslag. Bon tardi, bon bini, ken ta mi? Hendenan sintá serka mi awe. Mi ta laga nan mes ta yama bon tardi i bisa ken nan ta. Bon tardi, mi nomber ta Isadine Kamidi anto mi ta di e departamento Kinderbijslag. I banda di dje? Bon tardi, mi nomber ta Shaina Piqueur i mi ta projectmedewerker na SZW. Ok, tambe den e ramo di beleid, di entre otro de kinderbijslag. Si. Kinderbijslag ta un, laat mi bisa, un fenomeno Ku nos ta nos tabata konosé, nos tabata tin akinan kindertoeslag, mi ta kòrda bo ta traha, ta bo doño trabou ta duna 55 florin pa promé yu, asina e ta ta. Na ki aña el a kambia bira kinderbijslag, bo sa ta kòrda? Januari 2016. 2016 tabata promé bia, esei es entonces kada doño trabou por a disidí ku nan ta kita kindertoeslag to bai over na kinderbijslag. So tin kaminda ku ainda ta duna kindertoeslag, RCN por ehempel. Sí, no, paso esaki ta henteramente Un otro kos? un otro kos. E ta un yudansa den e gastunan ku un mayor tin mensualmente pa ku e yu. Ok. Anto kita su diferensia e kindertoeslag yori ku bo sa? Si bo sa. Si bo no sa nos. Esaki ta, tur hende tin derechi riba dje. E su kinderbijslag. E kinderbijslag. Bo no mester ta trahando pa bo bin na remarke di dje. Ja, esei ta importante. E toeslag ta na, mi a bisa, bon boluntat di e dunador di trabou mes. Exacto. Si e ke ta dun'é, si ke no ta dun'é. Exacto. Esaki ta un derecho all over the place. Pa tur mucha entre sero pa diesocho aña. Sero pa, esei ta importante. Ki ta su diferencia prome nos bai den detaye cu Hulanda? Hulanda tambe conoce kinderbijslag. Tambe ta pa tur hende, pero nan tin otro Kondishon. Na Hulanda nan ta hañ'é per kuartal. Unu, si. Akinan nos ta hañ'é tur luna. Promé diferensia. Esei ta promé diferensia. Na Hulanda nan tin kada un tantu edat, si kategoria di edat, tin un montante pegá na dje. Korekto. Aki nos no tin. No, akinan tur mucha ta haña mesun montante. Foi sero te diesocho. Eksakto. I tin mas. Ey, na Hulanda e ta limitá na di, segun mi di, despues di tres yu, bo no ta haña mas. No, segun mi no. Si? Segun mi, nan tabata kere hasiele, pero nan. Ok, bueno, no tin ku chèk, pero segun mi, ora Nina yega bisa mi ku na Hulanda despues di tantu yu, bo no ta haña mas. Aki ta, bo tin binti yu, bo papia, tin ke eksagerá, bo ta haña pa kada yu. Pa kada yu. Ok, pero laga esei para, no ta dje importante. Ok, e ta un yudansa sosial pa kada, ok. Kiko ta eksigensia di e mayor pa e bini remarka pa kinderbijslag? E mester ta skibí akinanan na bevolking. E yu mester ta skibí na bevolking, nan mester ta riba mesun adrès. Esei ta e eksigensianan mas importante, si. Ok, ke men si mi yu ta, mi tin un yu, pero e ta biba na Kòrsou, mi no ta bini remarka p'e. Si e yu a biba sinku aña akinanan, E por bin na remarke si el a bai pa, por ehempel, juist, pa un studi ku no tin aki nada. M'a komprendé. E ta be poñé. Si. E kinderbijslag ta surpasá diesocho aña? No. E ta. Nin paske bo ta studia? No. Ok. Te diesocho aña. Esei ta definitif, ta te diesocho aña. Ok. E ora ke bai, e tin ku bini serka bosnan pa yena e formulario? E por bini serka nos, nos tin spreekuren. E por bini, e por manda su mail, e por manda WhatsApp tambe. Tur, tur e por hasi, e por bini personal of via elektroniko, der komt erop neer. Exactamente. Pero e mester yena e formulario. Mester yena formulario. Ki ora e ta perdé? Of ki ora ta stop di aña? Ora e pasa diesocho aña? Ora e pasa diesocho aña e ta stop. Ora ku e yu bai afó of e mayor bai afó tambe e ta stop. Pasobra e e e promé wetregel ta ku nan mester ta bibá akinan riba mesun adrès. Oke, ke mester nan muda. Exacto. Oke, pero si nan muda di adrès tambe e mester bin informá bo sa. Mester bin hasi tur informashon ke men Ku kambia, mester bin hasi e kambio serka nos. Sí, pasobra e por kore riesgo bo sa ta par'é. Eksaktamente, pasobra si nos lanta un dia ku nos ta e kontrolá bon tei, nos ta par'é. E ta bai outomatis riba kuenta di banko òf kèsh? No, e ta bai riba kuenta di banko. P'esei esei tambe mester bin kuné semper un number di kuenta di e e persona ku ta hasi e petishon. Un pregunta tiki ferfelu, mi ta hasié tòg. Pensionadonan sa tin problema ku ora sèn wòrdu gestort, si nan debe, kiko belasting ta mishi kuné? Kinderbijslag ta protehá? Belasting no mag di mishi ku kinderbijslag. Oké, bo bay nan komprendé bo mishi kuné, i pasobra e kuenta tin 10,000 òf 5,000, anto den dje tin kinderbijslag par'é. Esei, esei, esei bon sa pues si. Esei mi no sa, pero pa via di nos belasting no mag di yega. No tin mag di mishi, oké. Yes. Kiko e montante ta? Esei ta bon pa nan sa. 239 pa yu pa luna. 239 dòler pa yu pa luna. Ta basta un sèn. Ta basta un sèn. Bosan ta kontrolá ku e sèn ta wòrdu usá pa yu? Nos no ta kontrolá eksaktamente, laat mi bisa asina, pasobra fo'i ora ku nos duna e sèn, e mayor. Por disponé di dje. Sí, nos ta neem aan ku e mayor ta us'é pa yu. Pasobra ta pa gastunan. Pa di e yu. Ok. A pregunta vervelend, mi ta hacié toch. Mucha cu tin un tiki tino, dies aña, diesdun aña, diesdos aña. E por bin reclama bisa mi mama ta usa esei pa mi? E por bin. O ley e pasa? Ley pone asina prome. Sí, e ley ki pasa. Ki ta pasa den caso asina? Ya, nos nos no por haci, nos ta mara pasobra. Ok, no splica aki. Ami por bisa mane mi ta mi ta paga algo pero ya. Ma misa mi ta paga. Web, pero e yu tambe ta hasi uso di lus. Ma komo digo? E mester ta spesífikamente pa e yu mes. Pa uso di di gastu ku e yunan tin, Lógiko, si. juist. Pero por ehèmpel no mester ta solamente pa paña skol. Osea, toevallig ta bin un programa esei tambe, pero no ta pa paña skol so. No ta pa buki skol so. Pa kuminda. E ta pa kuminda, juist, esei mi kere. Juist, pa gastunan mensual ku Normal, hende tin ku e yu gewoon, tambe si, ta, paña. ku e yu ta partisipá den dje, oké. Eksakto. Oké, pero un yu por bin kere, dus eigenlijk e yu ta partisipá den e den e gezin, dus tur e sèn ta bin pa e gezin, kaminda e yu tambe ta disfrutá di kuminda, di awa, di lus, di koriente, di airco, di tur eseinan, esei ta bai p'e. No, nos ta gaat ervan uit ku ta wòrdu usá p'e yu. Aha. Maar gewoon Pero nos, no Duidelijk. ta comprende cu No, nos duidelijk. no Bo santi, bo santi mas, mas, mas. No, e bisa ta un caso hopi extremo caminda que yu no ta come, en daña bunita cu, en daña paña ta bay school cu paña kibra door esi, e ta bira un otro cos. Si bo tin prueba cu e yu no ta, e sea no ta wordo usa pa e yu echt, e ta bay school sin come meinta, e ta bay sin, sin paña bisti of sin paña kibra. Tur eseinan ta kosnan ku ta indiká resi ku e mucha no ta wòrdu bon verzorgd. Pero ora ta un otro, Otro, otro un, afdeling ta drenta den. juist. Ma kom Oh, oh, duidelijk. Hopi tempu Nina mes ta un di nan, di eks diputado, ku tabata bringa pa dubbele kinderbijslag ku tabata eksistí na Hulanda sí i na Boneiru no. Kiko ta e, ora yega serka bo, kiko ta e ratio, e motivashon pa a duna bin ku dubbele kinderbijslag? E dubbele kinderbijslag ta pa mayornan ku tin yu ku tin un malesa òf un afekshon ku ta rekerí di kuido mas intensivo. Anto dor esaki nos ke duna nan un kompensashon èkstra pa yuda ku e gastunan èkstra ku e mayornan aki tin. Ku nan tin. Dus ta muchanan ku tin limitashon mental, físiko, langdurig ziek, etsetera, tur esei nan ta kai. Ken ta determiná ku e mucha ta bini remarke? E mama, mayor, arts, No. dokter? E petishon semper mester wòrdu hasí na Akseso, Sentro Akseso. Nan ta yena e formulario promé ku nan bai òf si nan ta rekerí di yudansa, Sentro Akseso su trahadónan ta yuda nan yena e formulario. Ora ku e formulario wòrdu yená, e dòkter ta hasi un evaluashon di e yu. Despues nan ta bai den un grupo di dòkter ku spesialista, anto huntu nan ta bespreek kada kaso pa nan por wak si e yu tin kuido intensivo si òf nò. Anto den kaso ku e dòkternan konstatá e kuido intensivo, nan ta manda un advis pa SZW. Anto nos ta basa nos mes riba e advis ku wòrdu duná, e ora e mayor ta haña un aprobashon òf e ta wòrdu afgewezen. Un aprobashon por ta temporal tambe? Un advis por ta temporal? Ta dependé di lokual nos haña den e advis. Pasobra si un dòkter konstatá ku e yu no tin herstel pa e yu, Ok, ta permanent. den e kaso ei te ku su diesocho aña e ta sigui risibí e dubbel kinderbijslag. Pero si dòkter bisa no, aki dos aña mi ke bolbe reevaluá e mucha, Nan ta yama e mayor un bes mas, nan ta reevaluá e kaso, anto eri nan ta bai disidí si e yu ta sigui hañ'ele òf si e ta stòp. I bosan ta nabegá riba e konseho di e spesialista. Si. Si despues dos aña bisa no, e shon a rekuperá, e ta para. E ta bai ora ta haña su kinderbijslag so ori. Si, e ta sigui haña su kinderbijslag te ku diesocho aña. I e debe kende bay slag si nan bisa ku no e yu no tin Esei ta para. intensieve zorg mas, esei si ta para. Esei si ta para, ok. Esei a wòrdu introdusí kaba òf e ta bai wòrdu introdusí? No, e ta algu ku nos ta bin ta otorgando kaba for di 2022, pero nos tabata hasiel den un forma otro. E tabata wòrdu hasi un bes pa aña, den e periodo di òktober, promé di òktober te ku diesinku di desèmber, e mayornan tabata tin e posibilidat pa nan por hasi nan petishon. Anteori, si nan wòrdu aprobá, nan tabata haña un montante bruto ku ta konta pa henter un aña. Dus diesdos bia e kinderbijslag? Sí, nos tabata bruteer e bedrag aktual n'e momento ei di kinderbijslag, duna e mayornan den un pago un bes. Anto eri nan tin e sèn eri pa nan por usa pa e gastonan di e yu. Pero for di promé di yüli ku ta bini awor aki, esaki ta bai kambia. E ta bai bira en bes di un bes pa aña ku e mayornan tin oportunidat pa hasi aplikashon, e ta bai bira ku nan tin oportunidat pa hasi el anytime. Anto e pago ta bira mensualmente banda di e pago ku nan ta risibí kaba di kinderbijslag. Oké, anto tin un spesial regla ki ora reba penshon si mi haya bira ba ku penshon awe, mi promé penshon ta bini kisas otro luna. Tòg? Mas o menos, mas o menos. Si. Seka bosan tambe ta e ta bai traha asina? Depende ki dia bo yene kual luna ta kuminsá? No, e ta bai ta asina, e ta bai ta mas bien kon lihé e beoordeling, e evaluashon di e dòkternan tuma lugá, anto nos risibí e advis den kual nos sa kiko ta bai pasa anto. Ah, oké. Ke mi ora ke mi awor aki den e sistema nobo, si mi bai, ami ta kere ku mi yu ta bini remarke, mi ta bin yena mi formulario, etcetera, etcetera, pero e ora e ta bai e proseso ta kuminsá bai na e dòkternan. Sí, Acceso ta hasi e promé parti, despues e ta bai den e grupo di dòkter ku spesialistanan pa bolbe reevaluá e kaso. Anto e ora nos ta haña un advis. Anto na mo e ora bo sa advis, e ora ta tuma e desishon ki ora e ta kuminsá paga e kinderbijslag. Sí. Nos tin souiso ocho siman di tempu pa por prosesá esaki. Oké, ke mende dos luna, mas o ménos. Sí. Oké. Anto e ora si e ta bira mensualmente e ta hia riba su sèn, riba su kuenta i no den un bulk. Sí, un bes pa luna, mesun number di cuenta cu nos ta paga e kinderbijslag, e dubbel kinderbijslag tambe ta worde paga. Pa evita tur misunderstanding, dubbel ta dubbel aki? Sí, dos bia e montante di dos shen 39, sí. Sí, dubbel ta dubbel. Sí. E mester bira dos bia dos shen 39, ta casi sinku shen, casi cuarenta shen ochenta mas o menos. Ke mester tambe ta un basta un bon boca, nan ta bisa bon papiamento. E Esei ta pone tambe ku bosan ta keda guia e, e, òf bosan òf Akseso ta keda guia e mayornan riba e tema aki? Òf ta duna e sèn bai numa? No, eigenlijk Akseso ya kaba tin bista di e muchanan ku Ku ta por bira bini na remarke. remarke pa esaki. Anto ya si tin mayornan ku ainda no ta risibiendo esaki ku nan ta tendiendo awor aki ku e kompensashon aki tambe ta bai kuminsá bini. Nan por pasa serka nos na kantor, buska informashon, nos por duna nan informashon òf nan por bèl, traha un sita na e ofisina di Sentro Akseso, anto nan tambe por duna nan mas detayá e informashon ku nan lo tin mester. Mi tin un pregunta práktiko. Ami, mi ta kohe mi mes komo ehèmpel. Si mi kohe komprondé bo bon, aña pasá òktober, Si ami tabata tin un yu na remarke, lo maña 12 be e aña di 2025. Bo bisa maña 10 mil, 5 mil, whatever. Ok? Awo, januari te ku awe, mi no haña. No, pero nan haña eigenlijk e montante ei ta konta for di aña pasá te ku yüni aki Ah, ok. e montante ta konta. E ta konta ku nan ta kuse di di oktober bai dilanti. Sí. No pa paga loke a pasa No, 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 Ah, no, ok, no, ok. So, mi a bisa, bo mi ta bashio, so mi di nada. No, nan haña el e kaba. Mi ta, lanta mi ta lanta bai ku bo sa, berdí bai yena formulario atrobe. No, no, nan haña el e kaba. Des esei ta, nan haña pa vooruit, ke men nan a wòrdu kubrí kaba. Anto awor si bai dilanti ta, ok. Mensualmente ta Ta bira. nifiká si, si mi, den práktika, si mi bira remarke awor aki, òf mi a bai, mi a bai yen'é ocho siman, ta aki dos luna mi ta kuminsá hañ'é. Sí. Pues mi di dos luna ku mi no ta hañ'é. Pero nan komport'é bon, pa nan mi bisa sí, pero na radio bo a bisa nos ta hañ'é, enton bo tin ku duna mi yüli ku ougùstus tambe. No, e mester, ora ku nos haña e Advis e advis, positivo, sí. anteori nos por bai ori pa Ta trae determiná. beschikking, mi ta komprendé. For di Pero ki pa hende momento. komprendé ku e no ta traha ku forsa retroaktivo. No. E ta traha na momento ku e desishon kai bai dilanti. Sí. Ja, ese, ese. Pasobra eigenlijk e lei ta drenta na vigor promé di yüli. Ok. Sí, E mi ta. lokual ku nos tabata paga esei tabata un Sí, mi ta komprendé ku ta promé temporario. di yüli, pero e shon ta bisa ora ku fe promé di yüli mi tin derecho riba dje. Si, Sí, si. ki for di e luna di yüli. Ke men si bo duna mi beschikking fin di yüli òf kuminsamentu di ougùstus, si mi ta yen fe yüli bèk. Si e yu tabata risibí Sí, sí. kinderbijslag kaba for di promé di yüli, anto ku konstatá ku e yu tin kuido intensivo, e ora si e ta hañ'el for di yüli, pasobra for di yüli e lei a drenta na vigor. Ok, si ta un kaso nobo si no ta bai bèk ku forsa esaki? No, no, no. Ok, te esunnan ku ta eksistien, eksistí, si ta kuminsá hañ'é na Esnan yüli. eksistente kaba esei nan ta pasa outomátikamente, Esei ta nan bon ta na haña nan bisa. pago awor aki. E mayornan ei tambe nos a informá kaba debidamente for di komienso di yüni den un karta ku nan ta bai kuminsá hañ'el mensualmente i tambe nos a informá nan ku. Nan lo bai wòrdu yamá pa hasi un reevaluashon di e yunan. Así, dos kos nan ta bai. Nan ta sigui aña en prinsipio, pero nan ta bai un reevaluashon tambe. Dus pa nan sa ku nan kos no ta para i nan no tin mester bai yena nada. No, awor aki nan no mester yena nada, solamente nan mester wara e ya e yamado pa nan por bai hasi e reevaluashon pa por konstatá e ora kon ta sigui ku e kaso spesífiko di e yu. Oké. Nos tin un bista, bek sega bo, mi sa ku ta kai bou di bosan òf di un otro afdeling, bo tin un bista di kuantu hende nos ta papiando, kuantu mucha nos ta papiando na Boneiru? E ta vastgelegd? Mi sa ku ta bosan afdeling mes ta hou e bei, pero por ser no. Sí, nos afdeling ta hou e bei temporalmente, pero awor aki mi no Bo tin un. E ta basta si? E ta basta, e ta basta. Pasobra ta te ku diesocho aña. Eigenlijk ta tur mucha ta bai skol. Tur mucha ku ta bai skol, klopt. Esei ta eigenlijk ta e kapita bei bo di e hoofdstuk ta kai. Ku no ta bai skol tambe, pasobra fo'i baby pa ta ahi. Si, fo'i baby. Fo'i baby pa ta ahi. Si, fo'i baby te ku diesocho aña. E leerplicht ta te ku diesocho, to? Si. Ke be tur, si, te ku diesocho. Ke be eigenlijk ta tur mucha ku ta a nanse te ku diesocho aña ku nan ta bai skol tin e kinderbijslag per kind. Yes. Sí, pero ami ke agrega sí, pa e dubbel kinderbijslag e no ta kuminsá konta for di Ah, bon. sero aña pa diesocho. Ta bon pa bo splika E sí. ta for di tres aña te ku diesocho. Oh, sí ta lei a bis'é. Sí. Nan ta splika dikon? Sí, pasobra e edat di tres aña einan ya bo ta kuminsá wak si en bèrdat e mucha tin limitashon. Oké. Pa manera bijvoorbeeld e no ta zindelijk ainda, e mes no por come, e mester di yudansa pa yud'é baña, bisti. E tipo di limitashonnan ei. Nan ta. Awor, esei ta bon tambe pa puntra. Hopi bia tin e tipo di muchanan ei ta bai nan ta bisa un instituto of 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 un hende ta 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 pone na crèsh. E e esei no tin ku bai pa e crèsh, no? No. No tin ku bai pa e yudansa di e hende ku ta pafó. E sèn ta wòrdu pagá na e mayor, ante e mayor ta Si e mayor disidí. buska un hende pa wak e yu den dia, e por usa e sèn p'e. Sí. Mi por komprendé así. Pero no ta asina ku e hende ta bin kobra bo sa. No. E mayor tin ku hasié. Oké. Anto e grupo ei tambe ta basta grandi? E grupo di e muchanan ku ta pasa over awor aki ta mas o menos entre 97 pa 90 Anto pa dje grandi. pa shen mucha, pero nos ta spera ku awor aki ke ta bai ta ku nan por hasi nan petishon anytime ku mas mayor ta aserka nos. Bo ta sinti anto ku tin hende ta einan tambe den nan ta skonde, skonde no negatief pero nan no ta bin dilanti bin trese. No, mi ta yama el esconde, mi ta pensa mas bien cu e mayor ta pensa, no, mi yu ta bon, pero Ah, ok. dor cu e situacion seca nan na cas ta asina, nan ta custuma cune, anto eri nan no ta bay para ketu mira cu ey no, e yu ki por yega na remarke pa e e kinderbijslag. Ok, Dubbel awor, kinderbijslag. dor cu bo ta bo ta asina, bay asina nechi contesta, kico ta e sintoma cu un mayor, bo ta bisa un mayor tende, hey, paga tino? Ya, e mayor por Bo a su. bisa un par di bon, e ta zendelijk of e por come Sí. su sope. Pa mas, pa mas detaye sobre esei por pasa serka nos na kantor i for di otro siman, djaluna, nan por subi riba nos website. Einan haña tur informashon, nan ta mira e formulario di pregunta ku dòkter ta bai hasi na e mayornan. I nan ta haña un bista mas, mas amplio di. Kiko ta e preguntanan ku ta wòrdu hasi? Kiko nan ta bai kontrolá? Anto kon nan ta bai evaluá si e yu ta yega na remarke pa e dubbel kinderbijslag sí òf no? Ok, sí ta bon. Pasobra ya pasobra manera bo ta bisa dor di kustumber kisas e ta kere su yu ta bon, e bon pa analis'é bon. Si ke bo sa sinti nada eigenlijk di kondishon ku no ta bo ta inskribí riba e mesun adrès etsetera punt. Edat tal hende bo ta biba na Boneiru, that's it. Tin nada mas That's di it. molestiá hende, bai kobra bo kos numa. No tin nada mas. Único único kos pa bisa si bo ta un extranhero ku un Ah, sí, no. pèrmit di estadia, bo tin ku zòrg pa bo pèrmit ta bálido. Pasobra si bo pèrmit kaduká e e Ok, ke men e imigrante tambe ta kai bou di Sí. e lei. Tur hende No ta ku hasi ta biba distinshon. no. Hopi bon. Si, hopi bon. Si, dus e ta, e ta discriminá ni desigualdat. Tur hende riba mesun liña ta wòrdu. Klopt. Pero, pero esei tin mester di su dokumentashonnan legal, si. Legal, si. Si nan no tin, tin problema. Ex. Oké. Dado kaso tin un, un. Un un hende ku pa pa ke motibu, pa negligensia no tin su papel, no ta nada piká mortal tin ku siña e bai drecha bo papelnan. Exacto, nos ta parele anto si e Su dokumentashon? Si, si e dokumento ta gewoon sigui e esun ku a kaduká, e ta haña tur loke ku e no a haña pagá, basta e e no ta mas tantu ku un aña. Dus e buraku no di mag e ta mas ku un aña? No, mas ku seis luna, sorry. Ah, seis luna, si. Mas dor e taña bek e e temporada ku el a pèrdè. Exacto. Ya, e taña bek. Hopi bon. Dus, imigrantenan, bosan tambe sòrg bosan dokumentonan ta na òrdu, bosan tambe ta bini na remarke ora pa tur e derechonan ku kualke yu tin bibá inskribí na Boneiru. Exacto. That's it. Oké. Kiko mas nos tin ku ta interesante i importante pa e mayornan sa ku ta skuchando oki, segun bo, ku nos no a mishi kuné? Ya, mi por menshoná e number di telefòn di Akseso ku nan por tuma kontakto kuné, ku ta 717 7300. Einan nan ta yama, nan por traha un sita, nan por pasa serka e koleganan, nan por haña mas detayes einanan. Ya, esun di nos na kantor nan por pasa serka nos na Bali of nan por yama riba e number di telefon shete shete uno sinku ocho shete sero shete esei ta e number di Bali. Anto nan tin mi koleganan di Kinderbijslag tin un WhatsApp number tambe ku ta shete nuebe sinku kuater shete trinta i kuater i nan email adres ta kinderbijslag at rijksdienstcn punt com. Entonces nan tambe sega boso ta cita of inloop? No, nos tin inloopspreekuren ku ta djaluna ku djarason atardi mitar di dos pa mitar di kuater, anto djabièrnè mainta ochor pa mitar di diesdos. Spesífikamente pa kinderbijslag? Pa kinderbijslag. Un bia mas? Dja. Dus djaluna ku djarason Atardi, mitar di dos pa mitar di kuater, anto djabièrnè mahinta ochor pa mitar di diesdos. Oke, anto sobrá nan por tuma kontak ku Bali anto òf na Akseso, loke bo kaba di duna nan. Akseso tambe ta sita òf inloop tambe por? No, Akseso si ta sita Ta sita. Nan digo yama tra un Un afsprak. sita ku nan, oke. Bon, nos ta tin mas algu, ta bon pa bo habri e telefòn. Si tin oyente ku ta skucha ku tin mester di mas informashon, bo por yama awor aki, probechá pa bo haña tur informashon ku bo ta deseá ku bo ta bo por haña. Esaki ta importante pa bo komo mama sa kon bo tin ku kana pa yega na e kinderbijslag i awor e regla nobo di dubbele kinderbijslag tambe ta importante pa tur hende ta na altura di dje. Dus bosan bosan ta kontentu si den e sentido ku e desaroyo aki. Sí, sigur Paso ku sí. esun promé tabata, ki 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 kiko eigenlijk a pone bosan kambia di un sèn, un un bulk, bai na mensual? Bo bo e tabata hende ta gasta e sèn muchu? No, no, e motibu tabata dor ku e lei no tabata kla ainda, anto awor aki e lei ta kla ku nos por kuminsá kuné, anto ya ta p'esei promé pa yuda e mayornan ku tòg tabata den un situashon tiki fèrfelu, nos a opta pa hasié Hasié den di e bulk. forma ei, anto ku Pa alcansa lo mas tanto mayor posibel pa yuda nan. Sí, i bo pica e bisa ora tambe ma e hopi importante Shaina ku bo ta bisa tende si bo ta duda mes ku bo no ta bini na remarke yama puntra. So kisas ta net e duda ei bo ta e punto ku si bo ta bini remarke tog. Des bo no mester tin berguensa ni nada ta un derecho ku a wordo krea por cierto ta wordo paga dor di nos mes belastingcentnan tambe. Ku ta bo mes tambe yuda pa paga den chi. Dus mi ta haña un bon bon pensamentu. Tin ah si dal bai. Si dado kaso ku ya e yu su petishon no a wòrdu aprobá, semper por yama departamento di Sentro Akseso, anto nan ta duna un splikashon amplio dikon no e yu no por haña e kompensashon èkstra. E por e por bai den bezwaar tambe? Tambe e por bai den bezwaar. Seke ta seke minister. Si e basá ta drenta serka nos, anto eri e ta wòrdu tratá i nan ta haña un kontesta basá riba e uitkomst. Si si abo sa bin bek bo sa di bo sa di bo di fin 2016 to? Si, januari dos mil. Dies aña nos ta hasi aña aki. Nos a hasi kaba kuné. Kon E recepcion di comunidad ta bay. Bo tin e gevoel cu tur hende a bin haci uso di dje? Ainda nos falta un par di hende, pero di mes, si, di mes hende ta bay, hende ta bin. No, logico, esey mi ta comprende. Pero ta bay pa hende cu no a bin, nunca a bin tuma? Si, te ainda nos tin hende cu nunca no a pidi. Loke nos ta haci, purba di haci, ta tur aña nos tin un campaña pa kinderbijslag pa nos purba alcansa e hendenan cu no sa di nos kinderbijslag. Ma como digo, straño, no? Hendenan, nos hendenan ta falta di e conciencia ei. Nos si oyente? Oyente bo ta na liña. Bon tardi nochi ta Betty. Dag Betty. Mi kier haci un pregunta pero so mi core bay riba e coy RCN. Si. E tegemoetkoming voor kinderen met intense zorg nan ta bisa si e yu no tin diesocho aña ainda. Awor e intense zorg ei despues cu e yu haci diesocho aña kiko ta haña? Ok. Despues cu e yu haci Esei ta mi pregunta. Anto e di dos, nan ta bisa tambe e kinderbijslag pa mucha di sero te diesshete aña, no diesocho aña, diesshete. Caminda cu kunt vanaf 1 juli 2026 e koe. Pero e pregunta ta cu Despues e e diesocho aña. Ja. Si, ta te nul tot 17. Ok. Pero e pregunta ta e tegemoetkoming voor kinderbijslag. Sí, maar nog geen 18 jaar is. Anto awor ku e mama, ami ta haña ku e kos aki paso e mama keda tòg ku un difikultat, paso si e yu mester di intensive zorg, anto si e yu tin diesocho ora e kai na remarke, si e pasa diesocho. Polisía tin otro Kiko tin provishon, nos ban skucha, polisía tin otro provishon. Sí, e lo e lo tin otro provishon, paso wak, aki nan mi tin Shalin mi ruman, Sharon tambe tin e intensive zorg ei. Pero e Sharon ta sluit aan na UWV, paso e ta bira Onderstand. ta kohe Bij arbeid ongeschikt. Sí, bij Anto ami kere na Boneiru no tin kaminda nan ta sluit aan e netwerk. UWV pa e e e e kos ei intense zorg pasa bai riba e UWV. Anto e ora e ame haña ta p'esei nos a bisa nos a den un struktura sin karni no karni ni piská. Bon, ban wak, Anto mi e sa, mi no sa ku ku no tin aansluiting. No, nos tende nan pois e aansluiting t'ei, mi no sa. No, nan nos Oh, tende. si aansluit, paso wak, Nina komo ta papia djei tabata buska aansluiting riba e UWV. Bon, aki lo bira Ei, nan, nan onderstand. tabata, Aki lo bira sí, también tabata onderstand. busca pa e, e, e cosa, paso wak, ora hende perde trabou tambe un tin e UWV e e netwerk pa e hende kai riba dje. No. Awor e mucha diesocho ei, ya e arbeid ongeschikt, anto e Sí. riba e arbeid ongeschikt e bay pidi onderstand. E onderstand tambe tin eisen ochi. Ja. Anto e kosnan ki nos ta representan di pueblonan, Bon preocupa. esakinan nan tin ku negoshá. Bon Ma preocupa. komo ne pero promé Bo ku amigo, bo negoshá amigo, si si. no tin, mi ta bay grité den central dialogo, nos ta logr'é tòg tambe. Bo preocupa. Sí, bo tin ku hasi kos di nochi, pasobra si bo bay mir'é, anto tin hende a reklamá ora mi ta wak. Pero dor ku nan ta trese e informashonnan asina, laga nos bisa Ku nan no sa nan tin un tiki, nan ta duda un tiki pasobra kisas nan no sa pasobra abo e ta riba punta kuantu kinderbijslag tin. Ora bo lesa riba RCN a bisa ku no tin sifra, e sifra ta onduidelijk kuantu mucha tin. Antes nan ta saka sifra awor ki nan no ta sak'é mas. Nochi un danki. Danki pa bo yamada Dos tambe. jefrounan, hopi forsa. Boso mes sa ku e struktura estatal aki nos tin keda no karni ni piská. Un felis atardi. Nos a come letria. Si, ok, e pregunta ta hopi balido. Nos a kuminsá, promé e ta papia di sero te dieshete, ta kla? Si, e sero te ku dieshete, eigenlijk E ke men ku ora ke yu hasi diesocho aña e ta stòp di haña e kinderbijslag. Oké, ke men e no ta ku te en inbegrepen diesocho aña. No, Oké, na e duidelijk. momento, na e luna ke yu kumpli su E ta stòp. diesocho aña, su derecho riba kinderbijslag a terminá na e Perfecto, momento dus ei. esei ta duidelijk. Awor e di dos ke la pone hopi interesante, e mucha no ta kura tussen haakjes, no? Dus e ta keda ku nesesidat di e kuido intensivo. Tin provishon p'e ori? Basá riba e lei ku nos ta bai kuminsá kuné No. per en yüli? No. Pero tin otro provishon na sociale zaken ku tin? Ta onderstand, manera Betty a bisa. Si, ta onderstand. Si, anto e onderstand ta mara, e ta, e ta bon si pa punta, onderstand ta di onderstand, no? No. No. Su onderstand tambe tin su, su makinan den dje, den sentido si, de kuantu si tin e ta kasá of e no ta kasá, etcetera. Oké, pero esei ta ke manda. Dus, I si e no tin, ta bon bèrdat si e ta asina ei, nos representantenan bèrdat bè tin rason, mester a bati bèl. Mester bati bèl, mester danki te ku diesocho, pero ki ta pasa ku despues di diesocho? E ta keda ku e mesun nesesidat di kuido. p'e mayornan, p'e mama, p'e tata, whatever ku ta seka dje. No, dus e pregunta di Betty ta super bálido. Hopi bon. Mi sa mas ku tin mas kos ku mester agregá ku bosan tin. So mi No, nos ke djis hasi un yamada n'e mayornan. Ban ripití ahora bèk bon loke bo ta hasi kiko nos ta pidi e mayornan ku tin e pensamentu ku nan yu tin meresé. Bo tin dos kategoria. Papia promé di esun ku tin kaba, anto esunnan ku bo ta bo ta hasi yamada pa bin awor bin hasié. E mayornan ku tin kaba, nan no mester yena formulario di nobo. E mayornan aki a wòrdu notifiká kaba ku nan ta pasa over, nan ta kuminsá risibí fin di yüli mensualmente nan montante èkstra, dùbel, di kompensashon pa yu. Pero nan mester tene kuenta kuné si ku nan ta bai wòrdu yamá pa hasi un reevaluashon di e e yu su kaso. Ya. M'a komprendé, si. Esei ta bira e mayornan ku ya ta risibiendo e kompensashon dòbel kaba. Oké. E mayornan nobo, mi ta konsehá tur hende si nan ta pensa ku nan yu tin kuido intensivo, nan por pasa semper serka nos hasi informashon òf nan por yama traha un sita serka Akseso. Anto Akseso ta papia ku nan, nan ta yena e formulario, nan ta pasa dor di e formulario di pregunta, anto asina nan ta haña sa ku ey mi yu tin posibilidat pa hañ'el si òf no. Korekto. Esei ta parti di dubbele kinderbijslag. Abo tin un yamada extra persona di kinderbijslag mes tambe so bo a bisa tambe tin hende. Sí, pa tur hende na Boneiru, tur hende ku ta biba na Boneiru, ku tin yu na Boneiru, nan tin derechi, e yunan tin derechi riba kinderbijslag, ke men pa nan pasa na nos ofisina òf dor di e otro medionan ku nos a nombra kaba ku ta WhatsApp òf email. Hasi petishon pa e yu, pasobra e yu tin derechi riba dje. E no tin bergwensa pa tin derecho. No tin Derecho ta koe tin bergwensa. No. Esei yama derecho. Un ta fabor ta duna ta derecho. Exacto, ta derecho ta. Ok, mi kier a tòg tòg nos no yega esun ora kompleto, pero mi kier a gradisí bosan inmenso. Ya, aparentemente bosan e e programa ku ta asina si e e e informashon ta zuiver, no hende ta yama. Òf masha den e kaso ki Betty si tin tiki mas el a bai buska, pero. Mi ta kere bo sa dun'é loud and clear. Un tin kaminda hinka ni un prek mei mei, e ta zuiver, ta na mayornan pa hasi bon uso di nan derecho, kòrda ta pa bo mes i pa yuda bo yu tambe haña e mihó kuido ke tin. Hopi hopi danki na bosan ku bosan ta ta aki i kòrda e porta aki ta abrí anytime pa bosan. Danki Tur anochi. kos bon? Nos ta dal un break pa nan por haña chèns sali. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. E dos jefrounan inteligente, kariñoso, kompañá pa esun di voorlichting di RCN ku a bin duna bon bon informashon klarito. Mi ta kontento tambe ku yamada di Betty. Fe Hulanda ku a bai buska esei ta asina nos mester funshoná den e pais aki. No bai defuntu Wilson bisa no kere mi, bai bai buska loke bo a bisa wak ke ta bèrdat si òf no. I si e no ta bèrdat yama bèk. Si mi tin ku korigí ta korigí nos nos no ta nos no ta traha perfekto pa i si nan ku ta sinta tambe si nan no sa tur kos nan niun bèrgwensa. Nos ta bai buska informashon bini bèk i duna informashon kompleto i korekto. Nos den e kas aki, i Betty a mustra bèrdat ku ta te ku diesshete aña e ta konta, e jefrou a konfirmá esei, asina hende hasi diesocho aña e kinderbijslag ta terminá, i di dos, e kuido despues di diesocho aña, en bèrdat e úniko areglo ku nos konosé na Boneiru riba e tereno di sosial stelsel ta ònderstand. Dus e anto onderstand pakiko? Pasobra e persona ei kisas den momento ei ku su limitashonnan no por traha, no por funshoná, e ta malesa duradero, anto e ta bini na remarke pa e e onderstand. Ta na kaminda, loke Betty a bisa tambe, na kaminda ta ora hende pèrdè trabou, awor aki ta ònderstan, pero einan e ònderstan ta kompliká pasobra si su kasá ta traha, anto e kasá ta haña mas ku minimumloon, e no ta haña ònderstan. Dus awor aki ta biniendo, tambe tabata luchanan ku tantu diputado, ku gobièrnu, ku nos, ku tur ku a hasi den Diálogo Sentral, ta bai bini entrante, nos ta spera ku awor si no ta bir'é mas, promé yanüari binti 27 lo introdusí kompensashon pa desempleo, werkloosheidsuitkering. E ta e ta bira un areglo temporal pa en todo kaso pa Trece alivio pa e persona aki, anto nos ta bay experimenta cune dje awor aki pa aña 30 segun mi e bira e ley. Pasobra un ley ta dura tres aña prome ke pasa tur e proceso di consulta cu Tweede Kamer cu Eerste Kamer. Nos a opte ora ey pa bin cu un areglo pa en todo caso esun cu perde trabou entrante prome januari 2027 no ta cay den un bashi. Nos no ke pasa Den situashon ku nos a pasa sigur ku Bopec. Basá riba e situashon ku a pasa ku Bopec. Promé ku esei tambe ta eksistí pero na Bopec el a reis bia ariba ku tur hende a mira ki desaster ta ora ku hende pèrdè trabou anto no tin ningun provishon pa e persona ni temporal i sigur no permanente. Anto pasobra atrobe Nos pueblo ta un pueblo cu ta, como bo bisa, nan ta bisa ta resiliente, tin bia e ta na su fabor, pero tin bia e ta contra su fabor. Pasobra kico nos hendenan tabata haci si nan perde trabou? Si nan no por haña trabou na Boneiru, nan ta coge avion, nan ta barco, nan ta bay Corsou, nan ta bay Aruba, nan ta bay Hulanda, nan ta bay, nan ta para keto, nan ta sigui busca trabou. Dus e urgencia pa a bini cu un areglo di desempleo no tabata tey. Te ora cu el a bini masal, so by the way Boneiru tampoco ta conoce retironan masal. Caminda cu shen hende, dos shen hende ta perde trabou, whatever, na Corsou, ora un isla dal cera ta mas cu mil y pico hende perde trabou. Dus ta uno uno nan ta, bo ta, un hende ta perde trabou na un pacus, etcetera. Dus henter e circunstancia tabata otro, pero nada malo, nada Pa nos ta sin problema ku esei, e sirkunstansianan a kambia, dus mester adaptá nos leinan na e sirkunstansianan. I loke Betty a hinka e e pida puña di semper, di karni ni piská, sí, ta bèrdat. Nos a skohe un un struktura ku e no a wòrdu bon prepará, e no a wòrdu bon studiá. I sigur no kiko ta su konsekuensianan, foral konsekuensianan riba e base di desigualdat ku si nos ta tin den Antias, pober tiki ku nos ta tin den Antias, nos tur tabata igual den Antias. Sea bo ta biba na Saba òf bo ta biba na Kòrsou. Òf na tempu ku Aruba ta den Antias ta hende meskó. Loke tabata pasa, e mal gobernashon di Antias tabata pone ku nos tabata mal kontentu. Anto e igualdat ei na ku nos ku a bira parti di Hulanda tur hende a ferwagt ku nos lo a bira igual ku Hulanda e no ta pasobra simplemente e ta muchu leu pa mi bay splika tur kos awe simplemente e kondishon ku Nashonnan Uní ta pone pa un pais integrá bira igual ku e pais mama, nos no a kumpli kuné den tempu ku nos a vota pa laso direkto. Punto. No tin diskushon riba esei. No a informá pueblo kie ta bira i en bèrdat nos no a bira integrá. So si bo integrá ta masha simpel, ta nifiká ku Bo ta stòp di eksistí komo Boneiru den e sentido ku bo tin bo propio gobernashon, bo a bira parti di e gobernashon di e pais mama i tur kos ta igual. Obligashon i derecho. Bo ta paga mes un belasting, bo ta haña mes un kos. Bo ta paga mes un bela, tur kos ta bira igual. Esei no ta e kaso i aparentemente no tabata e deseo di esunnan ku a guia e proseso e tempu pa esei ta e kaso. Anto e konsekuensia mester a konstruí un kos Pa akomodá Boneiru, Saba i Statia. I e úniko isla ku redondamente a bisa nò tabata Statia. A oblig'é bai aden. Tampoko no ta no ta loke Nashonnan Uní ta aprobá. Un eskoho di un pueblo mester ta liber, no bou di influensia di ningun hende, ni di polítikonan lokal, ni polítikonan eksterior, ni di sèn, nada. E pueblo mester haña informashon limpi, kla, ménos partidista posibel. Anto e pueblo den su konsenshi, den su silensio di su konsenshi ta konsultá su konsenshi, anto dia di referèndum, dia di elekshon si bo ke pone na elekshon, e ta sali e ta papia. Anto loke e papia ei ta sagrado. Pasobra ta e su derecho di determiná su futuro, kon su futuro ta, ken e ke pa gobern'é, kon e ke pa gobern'é. Anto nos a faya den esei, nos mester aksept'é. Nos a faya den dje i nos mester purba awor korigié, pero ku sano huisio, atrobe no ku posishonnan terko, posishonnan arogante, posishonnan di kere ku ami sa mihó ke otro, no. Ku sinta na mesa, papia, pone tur kos riba mesa pa nos haña sa nos mes promé kiko nos ke i kiko ta e konsekuensianan di loke nos ke, pa pa nos por informá nos pueblo bon, kompleto i korekto kiko ta e e opshonnan ku tin. Ku ta eksistí, ku mundu henter ta rekonosé bo i mundu henter lo yuda bo si nan rekonosé nan si bo skohe asina, anto e ora ei laga e pueblo skohe den tur trankilidat i loke e pueblo skohe, entonces esaki ta bira un mensahe pa nos tur, inkluyendo ami, si e pueblo skohe A, anto abo ta kere den B, please yuda realisá A. No keda bringa pa bo B pasobra pueblo a bisa bo ta A e ke bai. Esei tambe nos tin. Nos ke pa e kos ku nos pensa wòrdu hasí. No! Pueblo ta e úniko ku tin derecho di outodeterminashon. E úniko! Un tin mas. Ke loke e pueblo e papia ta sagrado. Dus loke abo ta kere den dje, dobl'é, ward'é, te dia bo konvensé e mayoria di e pueblo ku loke bo ta ke ta mihó p'e. Pero miéntras ku e pueblo a skohe, bo tin ku yuda e pueblo realisá loke e a skohe. No bringu'é, bo bringu'é mañana bo dice bo ta haci haci como si fuera que pueblo tabata bobo. No, pueblo nunca ta bobo, pueblo semper tin razon, semper. Si e si e mayoria escoge ta su razon, so e ta cargu'é toch. Pues laga nos purba sabiendo cu nos a comete faya, enton nos ta nos so no. No bay sinta kere cu bo ta culpabel abo cu ta scucha, no. Hulanda tambe, Hulanda tambe ta complice, osea e tabata sa cu e manera cu e cos a bay no ta klop. E sa, el a pone presion, el a pone presion riba lidernan politico, el a pone, el a gaña e pueblo aki tambe, e tambe a yuda gaña e pueblo, asina e ta. Esun cu ta gusta, no ta gusta, ta asina e ta. Oyente bo ta lia. Nochi ta bete trobe. Dal bay. Door ku bo ta bon bezig e mucha muhénan dose na mi hopi spit. Nochi mi ke na bo un tip. Bo sa m'a bai mira e asuntu di woonlandbeginselswet ku no ta pa toepassing pa e no karni ni piskanan. Ora bo wak e mas leu bo ta haña e e asuntu kaminda e hendenan ku mester haña zorg. E ta asina, mi sa, inhustu, asina verdriet. Nos a para, nos a negoshá, nos a hasi nada. Bo sa ku e langdurige zorg ei a konta pa Maroko ku Turkije, si? Sí. E famianan ku bai ku nan yuinan, e ta sigui konta. Sí. E ta sigui konta, nochi. Sí, mi sa. Anto Boneiru aparte Hulanda? A mi sa kon parti No, ta. e ta parti Hulanda. E ta, e ta, e ta, lei pa pone purba spliké. E ta, e ta un konstrukshon ku nan a traha, atrobe nos si lo mester usa e parti ni karni ni piská, nos no por di e manera hasié, paso Hulanda nunka a akseptá ku nos a integrá. E no a aksept'é, el a bisa tende, bo ta bin ku un laso direkto serka mi, pero e laso direkto ei Mi no ta acepta integracion. Si bo ke bo ta puntra Ramosito, so ma ma purba maske ami ta kere den mantene Antia, si kere ku Antia si bira un dia independiente, na momento ke pueblo ke a bisa ta e e direccion e ke bai, mi a sigui koba pa dikon, di kiko a splika e pueblo aki. E den berdad no a splika e pueblo, of nan pone asina, a splika e pueblo nos ke bai ku Hulanda, pero nos no ke integra den Hulanda. Anto rei mester a skohe un manera Kon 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 ta hink'é den otro? Anto a skohe un manera ku ta kontra eksigensianan di Nashonnan Uní. Unu, no a pidi pueblo pa pa akseptá loke a a trai. Nunka, nunka a bin un referèndum puntra pueblo, tende bo ta eens ku loke nos a hasi? Ni bou di demokrat, ni bou di UPB, ni bou di nan do huntu, nunka. Preshon di pueblo, entre otro James Finies a pone ku a bin un referèndum na 2015 ku e nan e pueblo a bisa porfin kla, mi no ke kos ku bo san hasi ei, mi no ke e manera ku bo san yena e kos. Pero tampoko no a skucha nan. No hende no hende a skucha e pueblo a sigui riba e meho liña i laga. Anto na 2016 ma den e petishon ku mi a hasi na Plasterk el a kore ta para loud and clear. Organisá e di dos referèndum pa e pueblo bisa kiko sí e ke. Anto kiko sí e pueblo ke ta tres opshon tin, independensia, asosiashon ku integrashon. No tin mas. Dus awor si hendenan no ke, anto korektamente James a keda riba su su liña di mustra Nashonnan Uní ku e anto e bèrdat Nashonnan Uní ta bisa tene manera ku e ta aki no ta. Un no ta corresponde. Pero no ci, un ta Nacionnan Uní so no. No, tin mas. Hopi hurista riba Hulanda mes tambe, nos ta corda e. Diferente, tur, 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 si. Awor, awor kico bo ta mira awor? Bo ta mira por ehempel presion di, di ombudsman, presion di College Rechten van de Mens, cu ta bisa tende, igual ta igual, un tin igual pero. Paso Hulanda a bisa igual pero. Anto el a, nos a kuminsá yena así, nos sirkunstansianan ta otro, nos tin solo, nos tin kiko, nos ta den region, anto nos no por ta igual unu pa unu, anto a bin e palabra gelijkwaardig e ora ei. Dus ta yen kos nos ta konstruí pa akomodá sentimientonan ku no ta no ta no ta kumpli ku loke e kos ta mes. Anto Usa no kiko mester pasa no mester nochi? yega na e konklushon pa sinta huntu. Sí, kiko e e modelo final ta, kiko pueblo ta sinti su mes bon aden i no laga e pueblo keda den un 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 bida di fantasia. Pasobra den un fantasia no No, ba paso drai rondó paso djun. Anke Bijleveld a bis'é, Plasterk a bis'é, despues di esaki ta un modelo tin ku pueblo por sinti su mes. Anto hopi hende no ke kere. No tin otro modelo, e modelo ta independencia. Ta nan mes hinca nan curpa den dje. Of bo tin cu integra completo. Pero integra completo ta lo nifica paga igual belasting, paga, pasobra si no enta integracion tampoco. Si bo, si bo no tuma decision di integra completo, Caminda cu bo autonomia ta limita den e sentido di ta el mescos cu municipionan tin cierto autonomia pa nan dirigi nan mes municipio, te autonomia bo tin, e autonomia grandi mes ta den e gobierno grandi. Pero si si bo no scoge esey, ki otro opcion tin? Keda den loke nos ta aki? Tambe ta un opcion, pero bo tin cu laga pueblo bisa cu mi ke keda asina aki. Anterior Keda den opshon of bisa no mi no ke keda den opshon i laga Hulanda skucha pueblo e ora ei. Komo ne ami haña Hulanda skucha pueblo. Ma tende e Don Seder di ChristenUnie tabata papia. Mi ta tende e komishon di Koninkrijk Relatie. Nan mes nochi a tur bruá. Nan no sa eigenlijk kiko ta. E estructura aki. No cierta, y riba nan no tin un mayoria politico na Hulanda pa integracion tampoco. Pa Sí, bisa, no, no tin. nan no ta comprende e e e nan ta sali pa nos sí, como cuero scur, Surinam cu tur e co'i, pero nan sa di den nan alma, den nan curason cu nan no por logra hopi nochi. No. Pasobra di berdad, si Ramosito Boy bisa bo cu nos no ta haña den enciclopedia, cu e no ta na cosa, nos ta den algo den un mundo di fantasia, nos ta den un bida di fantasia. Anto e miyon cos, berdad, e miyon cos cu tur partido tin cu haci, puntra e pueblo, maske cu tin rabiamento, tin cu, pero e bo por sigui bay. Akinan bo ta stanca. Na papia un di trabou, trabou sa. No! E structura aki a stanca tur cos, el a para tur cos, tur hende a puntra ta kico nan den, tur hende rabia, tur hende, te ora bin un revolucion. E pueblo ta bailante e ora ey. Anto unda esey nos ke to, nos no ke esey. Awe bo tin cu trata un pueblo bon. Kon ku bo inform'é? Ayera mi keda straño ku Rey Finis, un edukador, nochi abo ta lesa siña. E ta puntra kiko, kiko, kiko. Rey, Rey, bo tambe un edukador bo ta ta. Manera ami ta kue un kon, mi ta tende un hende papia algu, mi ta bai buska. Bo tambe tin busk'é. Bo ta un edukador, bo tambe por yuda, maske bo hende den nan di Rincon. Ja. Buska e e cosa, discuti cu nochi, mi ta tende hopi hende ta papia na radio, tur di hende ta papia, lesa corant, haci kico, haci kico. Cuminsa ban yuda educa un pueblo. Bonerianonan ta bibando den mundo di fantasia. 33% maña bira dies, otro maña sinku, despues tin boneriano mas. Esey nos ke? Nos no ke esey to. Anto yori no representan di pueblo. Boso pa pueblo? Boso stima pueblo? Boso stima boso Boneiru? Boso stima boso kultura? Ja. Ami ta haña ku ya nos stim'é. Ja. Nos stim'é ku bo ta laga un pueblo ta keda den un mundu di fantasia, bringa ku otro, bati nochi, bati beti. Ora nos ta puru amor di eduká. Ja. E no ta bon. Anto un pueblo tambe. Bo mester mata e hende. Gewoon su mensahe tum'é. Bo ke mira kari Betty, bo ke mira kari nochi, no mir'é. Sere wowo, pero habia or'é si. Ja. Nos a den un bida kaminda ku woonlandbeginselwet ta konta pa e Marokanonan, ta konta pa e Turkennan. Tòg nan no ta den e grondwet. Ja. Nan a bai biba na nan lugá, nan no den e grondwet. Ja. No, si e kos aki, e struktura aki no, ta inhustu. Anto mi ta keda trese ke ta inhustu. P'esei mi ta pidi Partido Nobo, bieu, tur, ku klarknan ku tur, ban kuminsá eduká un pueblo anto puntr'é, Kuanchi bo ke drenta e rechte verkeer, bo ke sin salida, ban puntra e pueblo, eduk'é, puntr'é. Anto despues nos ta kore kampaña elekshon. Ja. Paso ku bo bisa vota pa mi, anto bo a keda primié, hink'é den, hink'é den, hink'é den, hink'é den, anto e ora bo ta bira kómplise. Ja. Nochi masha masha danki, Danki, hopi Ben. sabiduria, hopi forsa, keda lucha. Ai si, ta Bo bien sa danki. kon laga nan bati no numa, hasta mas bango nos a pèrdè, no karni ni piská. Te oro nochi. Yo, nos na karni ni piská, nos a pèrdè piská tambe, Betty Diego. No, pero mi ta kere ku ta ta kabes friu e e mi ta komprende ku e tema ta temanan emoshonal, e ta temanan delikado, pero no tin modo di hasi, nos mester enfrentá tur kos pa nos por buska e solushon huntu ku otro. Enton si no nos mes no buska e solushon mi ta premirá ku preshon internashonal lo bini i lo pone Hulanda i nos Bai pueblo pa puntra pueblo kiko realmente nos ke. E sistema ku nos ta den aki lo be haña internashonalmente i natural e parti di di James Finis nos no mester balotá su biahenan ke el a hasi i duna informashon afó lo bai por tin efekto kaminda ku internashonalmente hendenan ku ta bai buska mas pa sa mas kiko ta pasando na Boneiru ku Hulanda lo yega na e konklushon ku e loke ta pasando aki no ta e no ta korespondé ku e reglanan internashonal i Hulanda lo bai ta haña preshon di dje. Kiko e konsekuenshanan ta bai ta nos no sa. P'esei mi ta bisa ta bon pa adelantá i antisipá desaroyonan ku ta bin. Esei ta nifiká goberná. Bo ta mira desaroyonan ta bini, dus bo ta mira señalnan ta bini. Bo por sinta ketu laga e señalnan bin basha riba bo. Bo mester kuminsá prepará. Ma yega e bisa, Mi no sa kiko futuro tin pa mi. Loke sí mi por hasi ta prepará mi mes pa kualkier futuro ku bin. Esei ta importante, pasobra mi no por mira kiko tin mañan. Mi no por mira kiko tin otro mañan. Pero mi por prepará sí pa loke bin mañan mi por enfrent'é. Mi por pasa den dje, sea ta bon, sea ta malu, sea ta tempunan di bonansa òf ta tempunan di ménos bonansa, shete aña di baka flaku òf shete aña di baka gordo. Si mi ta, si mi sa ku ta bin shete aña di baka flaku, mi por kome tur kuminda, mi tin ku warda poko den den magazina por e e aña flakunan yega mi tin mi tin maishi ku hariña pa mi kome. Si mi disidí mi ta kome tur kos awoki, Ora e baka flaku ye aña baka flaku ta yega mi tin mi tin nada wardá pa mi kome. Mesun kos nos kultura, nos identidat. Nos por prepará pasobra nunka nos no sa ki ta pasa. Mira ki ta pasando ku un simpel echo ku Kòrsou a yega na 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 mundial. Kuantu kos e ta lòs. Ayera mi a sinta keda asombrá kuantu kos a lòs ku e echo ku Kòrsou a bira konosí. A lòs ku den su pool tin un historia kompleto. ku ta Alemania ku a paga pa kumpra e katibunan na Kosta di Marfil ku ta den e pool. Kosta di Marfil e katibunan a yega Kòrsou i di Kòrsou a rebende nan ku Merka entre otro ku Ekuador. Den e pool ei tin e historia kaba. Djei ayera nan a saka un historia di e kantika La vida continua di WR ku ta kantá Pa un grupo di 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 Costa di Marfil ku yama All Star Band ku a kanta e kantika ei ke nan nan a kue nan ritmo ku meskl'é ku kosnan di karibense hasié. Djei ta sali un otro ku ta mustra ku den Costa di Marfil den Kòrsou tin dos ruman ta hunga bala, rumannan bakuna, anto ayabanda den Costa di Marfil tambe bo ta haña òf ta Cabo Verde bo ta haña dos ruman tambe ta hunga bala. Despues nan saka e potret dje dos keepernan. Kaminda bo ta mira ku e keepernan parse otro. Dus, ta, bo nos no sa nunka kiko futuro ta trese nos. Den e mundial aki, kua pais ku bo pasa no por komprendé kon Kòrsou ta pèrdè shete un, anto e ta sigui bati man, gosa, balia. Anto ora ku Ekuador a empatá so, nan ke mata direktor tékniko ku henter e ekipo. Dus tin yen kos ku nos no a premirá ta bin riba nos. I asina tambe ta den bida di struktura estatal. E politikonan dje tempu ei a mira un algu ku nan a bisa, si nos kibra Antias, ta esaki lo ta e mihó opshon. No a prepará p'e, no a prepará pa su konsekuensianan, i awe nos ta sinta ku e konsekuensianan ku ta konsumí, ku ta rabia, ta ken tin ku karga responsabilidat, ta kos di, ta Hulanda tin ku karg'é, Hulanda bisa no pero ta bosan outonomia, en fin, al fin i al kabo ken ta sufri? Pueblo. Pasobra e e polítiko ku ta diskutí, e ta keda diskutí na mesa djawe di mañan, pero e konsekuensianan te ta karg'é. Ta pueblo ta karg'é. Ta pueblo ta sinti ku su su pais e ta pèrdé. Ta pueblo ta sinti ku poko poko e ta bira stranhero den den su mes pais. Ta pueblo ta sinti ku e ta bisa, mira kon tur nòmbernan ta wòrdu poné na na ingles. Ki dia mi a mira un di pa mi sera mi programa. Mi ta bin kuné djabièrnè tambe. Rudy Domacassé a bisa e por komprendé pakiko a yama e lugá Family Justice Center. Dikon no a yam'é e Sentro di Hustisia Familiar. Awor. Si representantenan di pueblo ta skucha un keho asina òf un grito asina den komunidat, pa mi ta masha simpel, si mi ta den Eilandstraat, mi ta traha un moshon, mi ta bai Eilandstraat ku mi ta bisa, entrante awe tur lugá públiko ku gobièrnu ta hasi, kaya, edifisio etsetera, nunka no ta haña nòmber ku no ta nòmber na papiamentu. Kla! Ba traha un maneho pa futuro. Shownan, te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.